Primeiru-Ministru enkoraja embaixadór ba ekonomia azúl atu partilla nafatin informasaun kona-ba proteje tasi no ambiente. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão atribui sertifikadu apresiasaun ba embaixadór ba ekonomia azúl na'in 34, ne'ebé durante ne'e fó apoiu Governu Timor-Leste hodi fahe informasaun ba komunidade iha baze kona-ba proteje tasi no ambiente, ligadu ho Semana Mundiál Oseanu ne'ebé realiza iha Timor-Leste durante loron ualu nia laran, hahú husi loron 1 to'o loron 8 fulan Juñu ne'e. Iha ámbitu atribui sertifikadu apresiasaun ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja embaixadór ba ekonomia azúl na'in 34 atu partilla nafatin informasaun kona-ba atu kuidadu, proteje tasi no ambiente. Ne'ebé, hanesan ne'e duni. Imi hatudu bele aumenta tan konsiénsia husi joven sira kona-ba ne'e. Ikus ne'e, komportamentu sosiedade nian, liuliu joven sira, ladún metin. Tanba ne'e maka husu ba imi. Apresiasaun ne'e la'ós hanesan lae. Ida-ne'e atu fó lembra ba imi. Loroloron, labele haluha. Tanba futuru agora, hahú agora, ita haree ba futuru di'ak. Imi bele moris. Ami liu tiha ona, ami dehan mate, mate, esquina ba, negra, labele. Ba imi rasik, imi-nia oan sira, imi-nia bei-oan sira. Nune'e mós Terezinha Teme nu'udar mós embaixadora ba ekonomia azúl agradese ba oportunidade ne'ebé sira hetan no promete sei enkoraja ema hotu hodi kuidadu nafatin ambiente no proteje nafatin biodiversidade sira ne'ebé mak iha tasi laran. Ha'u sente orgullu tebes, tanba liuhusi programa ida-ne'e, liuhusi programa ne'ebé mak hatún tiha ona oinsá atu bele halo inklina joven sira, hodi bele sira-nia komprende luan uitoan, ho background ne'ebé mak la hanesan, maibé hotu-hotu fokus ba blue economy. So ida-ne'e di'ak tebetebes para atu bele liuhusi matenek ne'ebé mak iha, hodi ita bele espalla neineik, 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 liu ba kompresaun liu diferente entre blue economy no economy ocean, tanba la hanesan. Tanba ita hakarak, ha'u apresia tebes katak tanba liuhusi blue economy, ita signifika ita halo sustentável liután. Atividade sira hotu-hotu tenke sustenta, katak kuidadu hodi bele ba to'o ita-nia futuru. Antes ne'e, iha loron 1 fulan Juñu ne'e, governu lansa Semana Oseanu iha Tasi Tolu, hodi organiza limpeza iha tasi-ibun, no realiza atividade oioin iha Dili no munisípiu sira, hodi alerta ba ema hotu atu kuidadu nafatin ambiente. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.